Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey, Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda, Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
sana, Noel Rosal sana, wala na maningiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJP Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Servicio Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Irene Morales Fajot, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblacion, Malinaw, Albay. Sa pagkarabangan, magabat na problema, inagian, ang kadikisilan. Mahampangon pa bilang sarong banwaan, kumesang magsilbi sa gabos, naugunan boses kan may kaya simpihos. Magtukto, magtabang, mag-ipos, turuang kitang mapadagos. Ibuton ang mga barangay, maedukar kung ano at maray. Mapuon at gabos sa kada malinaw nun, sanggol ang bayan, yaon para mag-aksyon. Ikaw kita, pagduruangan ta. Malinaw sa tuyang banwa, ipagrukyaw, ipailing ang pagmadabang nag-aapaw. Malinaw sa tuyang banwa, isuryaw sa tanos na dalan, kita maglakaw. Kumesang magsilbi sa gabos, nauunan boses kan may kaya manotimos. Tugtugno, magtabang, mag-ipos, tuwang kitang mapadagos. Ibuton ang mga barangay,
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan padumat sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, Kasurog. Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hoy, Philippine Standard Time, igwa na po kitang 17 minutos, makalihis po ang alas 8 ning pagka-morning. Alright, mga tugan, dos markay na pagka-morning, dos markay na pagka-ilaw po ni Monday. Okay, kita po muna, no? Kita po muna magsabay-sabay dito po sa programang Serbisyo Asin Riparo. Ako na po muna ang sendong makakasabay ta si Sir Manny Moxeya, igwa po ning kamunduan ang senda po tabi na bilog na pamilya. Siyempre po mga tugang sa pagpanaw po kan sa iyang ina. Yan, na anlubong sa maabot po tabi na petsa 12. Kundi kita nasasala. Kaya for the meantime, mga tugang, ako na po muna sa indong pagtyaga-tyaga
Ako na po muna ang sa indo po tabi na pagtiyaga-tiyagain na sabayan digdi po sa serbisyo asin reparo program mga tugang. Siyempre digdi po iyan sa Bicol Net TV. Digdi man po girari yan sa Bicol Net TV. Habang si Sir Manny Moxeya, dai po muna nindo makakasabay. Iyo, pero sa mga masunod na aldaw, mabilitada po siya. Kaya ako na po muna mga tugang ang sa indong makakaiba. Ako na po muna ang sa indong taga matao po ng serbisyo, as in matao po tabi ng pagreparo, sa indo po tabi. Yeah? Sige. Magsabay-sabay po kita, sundo alas 9 ng pagkamaleng. At mag-restorya lamang kita mga tugang kan mga pangyayari po digdi sa tuyang palibot. And kasabay po mga tugang, ang mga dugang na mga bareta, mga impormasyon, mga tugang, hali po tabi sa tuyang mga pag-iriba. Okay, siyempre mga tugang, good morning muna sa tuyang mga parantabay po tabi dyan sa First District of Albay, o particularmente mga tugang dyan po sa Banwaan po tabi dyan Malinaw Albay. Siyempre mga tugang sa siyudad ng Tabaco, siyempre sa Banwaan po tabi dyan Malilipot, siyempre sa mga parantabay taman po tabi dyan sa may parte po tabi dyan Banwaan po tabi dyan Bakakay, Santo Domingo. Malahay na pagkamuling po tabi sa Indaga Boss. Siyempre mga tugang sa mga parantabay niya to dyan sa Second District of Albay. Kumusta po tabi ang sa indong pagkamuling? Sigurado, arog kayo ni mga tugang, build up na naman. Kung bako build up, talagang rimati na po mga tugang. Ang mating-mati na ang pagtiot mga tugang kambulos ng trapiko dyan. Dyan po mga tugang sa area kang Rawis. Pasisiring po mga tugang dyan sa pakatulay or bago magtulay mga tugang, hali po dyan sa dakulang ispilahan, pasiring duman sa sarupang ispilahan, sa mga regional site, talagang palalaog duman mga tugang mating-mati ang traffic. Kaya so mga kababayan ta na late na po nagimata, may transaksyon, malaog sa trabaho, pasiring dyan sa secondary, pasiring din sa siyudad ng Legazpi, ay naku po, asahan na, mag-text na po ka mo na malilate ka mo. Kaya, so talagang rimati po mga tugang, mating-mating ta pag-arog po Monday, talagang yaon po dyan mga tugang nalalauman ta, ang sa tuya po tabi na ang matamurakan ta mga tugang, ang magabat po na bulos ng trapiko, dyan po tabi, palalaog sa Segundo, sa mga mawasiniring mga tugang sa Segundo, as in sa distrito kang Albay, talagang iyan po mga tugang, ang sa indo po tabing matatamurakan, dyan po tabi sa siyudad ng Legazpi. Yeah? Sige, siyempre good morning mo po dyan sa 3rd District of Albay. Oy, good morning kay Congressman, 3rd District Congressman Brother Didi Cabredo, na talaga naman mga tugang, nahiling ta, ma-eleksyon kila talagang ang sa iya pong pagreparo, dyan po sa apo din sa iya po tabi mga tugang na pagreparo sa iya po tabing nasasakupan, talaga po tabi na pagsisirto niya mga tugang na yaon po sa marhay na kamurugtakan. Kumbaga yaon po mga tugang, so sabi ta na nga ni sa iyang pagpapamati na ang pagpadaba kan sarong Cabredo mga tugang, ano man na oras, yaon po tabi. Yeah? Good morning, yan po sa opisina ni 3rd District Congressman Kong Didi Cabredo. And also kay Ligao City Mayor, mabit din na pala si Mayor Fernando Gonzales. Good morning, dyan po tabi sa siyudad po tabi Candigao. An talaga naman na nahiling ta po mga tugang na asinsadong manahay. Sana mga tugang dahil na magbulusok pa. Kung umabot man ang panahon mga tugang na may iba nang kumapot, sana ipadagos na po ang mga ipadagos na mga tugang ang magayon po tabi na mga programa na ibinugtak po mga tugang kam presenting administrasyon. Yeah? Sige, happy birthday mo na po mga tugang. Duman po sa nagsisilibrar kan sa indang mga kumpleanyo, ngunyan po tabi na pagkaldaw.
Setyembre 9, 2024 sa gabos po na nagsisilibrar kasi ng mga birthday today. Happy birthday na sana po tabi isa sa Indo Gabaos. Yeah. Di po tabi malingaw, magpasalamat. Siyempre, maghagad po ning apod ganing padagos po na magpasalamat po sa satuyang kagulangnan. Siyempre, happy fiesta po tabi sa may mga kapiestahan man po tabi ngunyan na pagkaldaw. Kaso hapon, fiesta po tabi dyan sa Banwaan Candaraga. O April man so mga salamat sa mga nag-imbitar anay. Dahil ko naubos, so nag-imbita. Dahil ko naubos yung mga nag-imbitar, pero salamat po tabi sa Indo ha, sa invitation po tabi. Salamat po tabi kay Vice Mayor, Acting Vice Mayor Bobby Magalona. Talagang saruinin sa mga apod din mga nahiling tapo mga tuga nga ang pagreparma and ang pagtatao po mga tugang ng serbisyo sa Banwaan po tabi kan daraga talaga mga tugang na yaon po tabi malalauman mga tugang ang serbisyong Bobby Magalona dyan po mga tugang sa Banwaan kan daraga Albay. Sige, happy anniversary man po duman sa mga nagsisilibra po kan sa indang mga anibersaryo ngunyan na pagka-morning, ngunyan po tabi na pagka-daw. Sirigman mga tugang, duman po sa may mga gadan, duman po sa mga kababayan nato na may mga kamunduan. Sa tuya man po tabi na pagpapaabot po, kan sa tuya po tabi na pakikidumamay, pakikisumaro po sa indong mga kamunduan. Again, sa pamilya ni Sir Manny Moxeya, sa bilog ng pamilya, ang pagpapaabot na po tabi ng pakikidumamay po tabi sa indo. Sirigman mga tugang, duman sa tuya mga kababayan, na yaon po sa banig ng kamatayan, yaon po sa manlain-lain na hospital, magparahay po tabi, magparahay. Sabi ko na nga ni mga tugang, ano man po tabi ng mga kabenepisila, ano man po tabi ng mga negatibong nangyayari po, dito sa tuyang paliwan, ang gabos na yan, igwa po tabi ng hangganan, igwa po tabi ng katapusan, kaya permisa na po kitang fight sana. 0963, ano na ito, sinumero ta? 0963-711-4989 sa mga gusto po magsabay, sa mga gusto po magpadara kan sa mga komento, question, agrangay, sumbong, asiniba pa, padara na po sa numero yan 0963-711-4989 ang sa tuya po tabing linya ng komunikasyon para po tabi sa indo mga tugang. And also sa mga nakatutok po sa tuyang live broadcast, pwede po kamo dyan mag-direct pwede po kamo dyan magpadala kan sa mga mensahe dyan po sa comment box, comment section, ano man ang gusto ninyong ipaabot, feel free. Welcome po iyan. Digdi po sa tuyang programa ngayon na magkamorning. Sige, good morning sa mga nakantabay man dyan po sa page po kan baka kay Bicol na TV baka kay page. Yung nakantabay man kita dyan, good morning po tabi sa Indo Gabaos. And syempre, sa nakantabay man po dyan sa On The Spot News TV page. Good morning. And also sa Samuyang YouTube channel. Good morning po tabi sa mga nakantabay man dyan. Mag-subscribe po tabi kan Samuyang YouTube channel. Kanyari po, permi kitang permi po kamo updated. Maging updated man po kamo mga tugang kan mga pangyayari po dito sa tuyang palibot. Bueno, batiyon tamo na mga tugang, ang gabos po na nakantabay, hindi po sa tuyang programa ngayon na pagkamaling, kay Ma'am Bet Kana, all the way from United Arab Emirates. Thank you so much. Ma'am Bet Kana, salamat sa pagantabay. Ang sa tuyang kababayan ta ini mga tugang hani po dyan sa Banwaan po tabi kang Malinaw Albay. Pero yaon siya dyan sa United Arab Emirates. Piling nakantabay po sa tuyang programa, sa mga programa po kan Bicol Net TV. And also, kay Ma'am Leslie Capus Manlapas Capus. Good morning. Thank you so much tabi Ma'am Leslie Manlapas Capus. Thank you so much. Ako mo na tabi ma'am ang nagtukaw digdi sa programa ni Sir Manny Moxeya. Tangani po mga tugang magduro-diretsyo rin. Ang sa tuya pong pag-iba-iba. Maski wala si Sir Manny Mox. Diretsyo po ang sa iyong programa. Yeah. Nakapanood man giraray ako sa inyo, dito pa ako sa harong. Thank you so much, Ma'am Bet Kana, while you are preparing pasisiring sa iyong sa imong trabaho.
nakaantabay ka po sa sakuya, ako an sa imong background. Thank you so much. And sa gabos po na nakaantabay, sa gabos po na yaon na dyan, nakaantabay, nakatutok na, magpamati man po tabi ka mo. Ngani po tabi na ma-acknowledge ko man po tabi ang sa inyong pagtatanaw. Pagsususi ulit po mga tugang, digdi man po sa sakuyang programa o digdi po sa satuyang programa mga tugang, ngunyan po tabi na pagka morning. Sige. Saro sa Darakulang Bareta mga tugang, sa lado nasyonal, si Pastor Kibuloy, nagsuko na da po mga tugang, kaput na po tabi kan mga otoridad. Kaput na po mga tugang kan mga otoridad, an puganting si Pastor Apollo Kibuloy. Kasi banggi, saro sa mga Darakulang istoryang nagbutwa mga tugang, digdi po sa satuyang nasyon. Sir Cassie William, morning po sir. Oy, thank you so much. Sir Cassie William, nakaantabay po sa satuyang ngayon na pagka-morning. Alam, sama yan mga tugang sa satuyang pag-istoryahan, ano ang katotohanan, nagsuko or kasabi ngayon, day man talaga ngayong nagsuko, day man iniresto. Dari na ini mga tugang so, pero ang importante mga tugang, nagsuko or inaresto, yaon na po ini mga tugang ngunyan, kapot kan mga otoridad. Kaya, sana naman, dahil laki magsilpi-silpi ha. Talagang malisyahan ang satuya po mga tugang na mga opisyal, mga high, alangkaw na mga opisyalis sa gobyerno. Arog kang nangyari po mga tugang kay Alice Goa, kung magigirumduman ta mga tugang, naging instant celebrity rin, maging mga tugang si DILG Secretary Benhur Abalos, day napugulan mga tugang na magsilpi. I'm sure mga tugang, may mga picture duman na naipost. Igwa duman ki mga selfie, sigurado kita dyan. Naging instant celebrity mga tugang aling. And si PNP Chief, yaon man duman. Saro mga tugang sa mga nahiling po mga tugang na nakipag-selfie po tabi. Digdi po tabi kay Alice Goa, kay dating Mayor, Bamban Mayor Alice Goa, nailing mo na makonselo kita digdi. Sa ibong kayan mga tugang ng mga baretang iyan, so Department of Justice, pinag-share to mga tugang na maagi po sa tamang proseso, ini po na kaso ni Kibuloy. Kasabay po mga tugang kang pag-umaw sa esfuerzos kan mga otoridad. Maagi da po mga tugang, let's see, ilingom ta mga tugang, ano ngayon let's see, let's see. Ilingom ta mga tugang, kung ining pigsasabi ninda po mga tugang, hindi po sa mga high profile apod kini, na mga na-arrestar, or ini po mga tugang na mga high profile individual na ini, na arog po mga tugang ni Kibuloy and Alice Goa, ilingon ta ang pigsasabi mga tugang kan Department of Justice na maagi da po tabi mga tugang sa tamang proseso. Ilingon ta. Ilingon ta po mga tugang kung ano ang pigsasabi ninda. Sana naman sa lado po kan Department of Justice, aram ninda po mga tugang ang tataramon na maagi sa tamang proseso. Kaya ilingon ta. Data mo na ilingon ta na sana kung ano ini po mga tugang, kung sharing po mga tugang ini na pigsasabi ninda, kasi pag sinabi tang tamang proseso, kung ano po mga tugang sa mga proseso na pinagigibo po mga tugang sa mga ordinaryong tao, sa mga ordinaryo po mga tugang na mga nagdakot ninda, arog man po kayan ang gigibuhon dapat. Kaya ilingon ta kung masunod po mga tugang, ini po na pinagsasabi po kan Department of Justice na maagi sa tamang proseso, ini po na kaso po ni Pastor Kibuloy. Sige, importante ka mga tuga, kapot na po
Abangan ta na sana kung ano po ang magiging dalagan kaya ini po tabi na pagkakadako po or ini po na ini po mga tugang na kaso po tabi ni Pastor Kubuloy kung ano po sa masunod na aldaw ang magiging development kani. Yan, tapos nanto mga tugang sa iba pang mga istorya, si Tebes mga tugang, saro sa mga target mo niyan na maikustudiya naman po tabi kang mga otoridad. Kasunod ini mga tugang kang pagkakadako kay Alice Guho asin pagsuko ni Pastor Kibuloy sigon mga tugang iyan kay Secretary DILG Secretary Benhur Abalos. Sige daw. Magayon inay na luhay-luhay na mga tugang na kumbaga mahiling taligi po mga tugang. Kumbaga magkakaigwa inining magayon na impact mga tugang kung pati po tabi si Tebes. And may saro pa, di ba? Si Say ito, so dating nag-anong Bucor, nalingawan ko sa pangarang kayo. Na sagkod-sangon yan, dahil man nakukuha. Ilingon ta di. Aside from Tebes, may saro pa. Alam ko may saro pa eh. Nalingawan ko lang mga tugang so pangarang kayo na saro man mga tugang na pinaghahanap po mga tugang tangani na maikustudiya. Bueno mga tugang 34 minutes makalihis po alas 8 din pagkamanay ma-commercial daw muna kita madali unsa na ini mga tugang mabilta na kita para po sa pagpapadagos kan sa tuyo mga tema pag-istorya ngunyan po tabi na pagkamanay diyan sana po tabi ka mo mabilta na pa kita Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan mga programang magagayon talaga matibay na congressman sa kauswagan gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Alright, mga tugang Philippine Standard Time, 37 minutes, makalipas po. And alas 8 nin pagkamanay. Siyempre mga tugang kamo po, padagos na kantabay, digi po sa programang Serbisyo Asino Reparo. Kita po muna ang magsabay-sabay. Digdi po iyan sa Bicol Net TV. Bueno mga tugang, hindi na po kita sa satuya po. Makaskaso ng oras ha. Makaskaso ng oras na iling muna iyan. Madali unsa na. Mambet kung nakantabay ka, pakicheck daw tabi kung mali. Ano to kung malinaw ang ano tapalan. Wala kay aso monitor ko. Ano to kung malinaw ang camera tangon niya na pagkamurnain. Tamasupog sa mga paraan tabay ni Sir Mox. Sige. Digdi na po kita mga tugang sa mga
detalye po kan sa tuyang mga pag-restorya ngunyan po tabi na pagkamunay. Kung saan po mga tuga, sinare ko po kan Department of Justice na maagi po sa tamang proseso. Ini po mga tugang may kinaaraman sa mga kasong kinahampang ni Pastor Apollo Kibuloy. Sigon mga tugang kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na pagkakakustudiya po mga tugang Kibuloy ang sarong patunay sa professionalism as in commitment kan mga puwersa kan gobyerno ngani na magibo po mga tugang ang sa indang mga mandato. Kung sa mga tugang inako po kini na ang pag-arestar ang sarong dakulang agyat huli sa pagiging maimpluwensya mga tugang asin poderoso ni Kibuloy alagad dai subuot nagpatinag ang mga otoridad. Kung saan magigirumduman na inot nang nag-surrender si Kibuloy sa magigirumduman na inot nang nag-surrender si Kibuloy asin apat pang personalidad makalihis po mga tugang ini po na 24 oras na ultimatum po na ipinagtao po kan Philippine National Police. Sige, magayon ini on the side man po mga tugang kan sa tuyang mga kapulisan, lalo na po mga tugang duman sa mga mahalos madumang sima naman na paki daw tabi mo na halos madumang sima naman na so naging paghahanap po mga tugang kan sa tuya po tabi ng mga kapulisan duman po tabi sa di po kay Pastor Kibuloy duman po mga tugang sa Kingdom of Jesus duman po mga tugang sa compound kang PGOZ. Good morning kay Ma'am Venus Utibar. Venus, ano ba yung so apelido ni Ma'am Venus? Nailing ko nag-like. So apelido mo nga Ma'am Venus, pasensya na. Nailing ka man, pag-iriba ka mga tugang sa Alcoba. Good morning, sa Alcoba. Siyempre sa Samuyang Presidente kay Sir Bobby Ala kan Alcoba Albay Legazpi so is meaning kang Alcoba na ilig muna iyan. Blessed morning po Venus Tivar. Thank you so much po sa pagantabay diyan po tabi sa Barangay Taisan kan Taisan ka ba tabi Ma'am Venus? Thank you so much sa pagantabay niyo na pagkamarnay. Albay Legazpi City Online Broadcasters Association. Nailin mo na madadagitan kita kayo madadagitan kita kayo paglusutan Legazpi. Sige po itong kita dyan kan mga pag-iriba data. Miyembro ka ngayon pero dahil mo alam ang meaning kang Alcoba. Sorry na. Nangyayari talaga. Minsan nga po mga tugang pati ang pangalan kan sa kuyang agawam nalilingawang ka. Kailing mo na yan, tabi Ma'am Binaos. Ang pangyayari sa kinaban talaga sige, balik kita po mga tugang. Balik po kita mga tugang, hindi po sa tuyang pag-restorya. Yan at least yaon po. So pag-asiguran po tabi kang Department of Justice na mapakaray po tabi or maagi po sa tamang proseso. Ini po tabi na kaso po ni Pastor Apollo Kibuloy. No special treatment. Sigurado. No special treatment na mga tugang. Tama Albay Legazpi City Online Broadcasters Association. Warang S Broadcaster Association. Nailing mo na. Thank you so much sabi Ma'am Venus Tibar sa pagkorehi pagtao kan tamang patital visual tamang pagtao mga tabi Ma'am Venus kan tamang meaning po kang Alcoba. Thank you so much and mabuhay po tabi kita ka boss. Sige. Ang sabi kang DOJ tamang proseso. Pag sinabi po mga tugang na tamang proseso, aasahan ta po diyan mga tugang
ang tamang pagtratar, siring mga tugang kang pagtratar duman po mga tugang sa mga ordinaryo po tabi na mga tao. So nahihiling ta po mga tugang digdig sa inot na po na aresta na si Alice Guo. Ano po ang masasabi nindo kay ini mga kababayan? Mga minamahal kong mga kababayan, mga kapwa ko Pilipino. Bago ka man mga Pilipino tunyaw. Ano tabi ang masasabi nindo dumaan? Pero ang sabi po mga tugang, minsan sabi ta na somehow siguro alaman po tabi kang Department of Justice and then po tabi na trabaho and pag-abot po mga tugang sa tamang pagtrata, tamang proseso po mga tugang. Yan mga tugang, sabi ta na ang mga kaabang-abang mga tugang nagigibuhon. Kaabang-abang po mga tugang kung ano po ang kaluluwasan po kay ni. Lalo na ining sa kaso man ni Pastor Kubuloy. Bali ngunyan sa ngunyan, sa tuya po tabing mga otoridad sa nasyonal, may kapot po na duwang high profile. High profile mga tugang anyaw po sa indang kustodiya. Maurag, kumbaga, sa ngunyan po mga tugang, nahihiling ta na yaon po ang sa inda po tabi na kumbaga, ipinagpapahiling man nila sa mga taong bayan na sinda po tabi nagtatrabaho. Dahil po apon kini, dahil po mga tugang pinagpapala lagpas po mga tugang. Although, on the case mga tugang ni Alice Guo, nakalagpas nito, nakaluwas ng nasyon. Pero, duman po mga tugang sa mga galing nga igwaning nangyayaring special treatment, sa ibong kaini mga tugang, may nahiling man kita na acceptable. Acceptable mga tugang. On the part ng iba na nata may arog kayo sa pagtratar kay Alice Guo. So iba po mga tugang, nailing ka, naturalmente po nagigibuhon po iyan kasatuya mga authorities because kapag na-disquid yung mga tugang si Alice Guo, kapag mga tugang may nangyaring manaot kay Alice Guo, dito na po mga tugang maaaraman kung sisay po tabi, so nagtabang sa iya na makapuslit po din sa satuyang nasyon. Sisay sa mga kasabwat niya po mga tugang, hindi po sa iyang kinaatubang po mga tugang na mga issue. Kaya minsan sabal yung side mga tugang nailing ka nagari although sabi ka mga kababayan pa medyo ngaya may nahiling na special treatment pagtratar mga tugang kay Alice Guo, pero ang sa tuya digdi mga tugang na nahiling man medyo nasasabutan pa po mga tugang, it's because halimbawa pa may nangyari po mga tugang kay Alice Guo, halimbawa kaya isinalak ini mga tugang duman habang nagdadalagan po mga tugang ng investigasyon. Isinalak mga tugang sa mga regular inmate. Sa mga inmate baga mga isinalak siya duman sa mga selda mga tugang. May luminakaw. May guminibong mga tugang ning paagi. Ipinagadan ngayon halimbawa pa dahil tamang pinaghahagad. Madiskuido siguro. Dahil nalugod mga tugang maisihan kung sisay so kasabot kayo ni. Sisay mga tugang suna sa likod po mga tugang kayo ni po tabi. Sisay po sumay mga may kinaaraman sa pagpuslit po tabi kayo ni sa satuyang nasyon. Kaya somehow may mga duman na nasasabutan na po mga tugang. Kaya aside kang nag-selfie so facility da po mga tugang, pero ang sabi po mga tugang ni Benhur Abalos, pakiano daw tabi mo na yan gari masamokon kita madagitan kita kay na mata na kay aso uni ka iya ka muya na magpaubo sa kuya nailing mo. Sige, ang sabi mga tugang kan ni Benhur Abalos, wala kay special treatment databi kay Alice Guo. Inagyat nga mga tugang sa media na pwede daw po mga tugang na mag-check po dutman sa detention
cell ni Guo. Duman po mga tugang sa pinagdarahan po sa iya. Kaya si iba kaya mas ngayon sa pag-inom ng sinakal mineral water na issue pa. Duman yan sa mga interview, may mga juice and everything. Paturon ta, hanggang po mga tugang na nahiling taligdig, hanggat nagdadalagan po ang investigasyon, dahil man po tabi kayo talaga pwede iyan. Unless otherwise, na nahiling ta po mga tugang na si Alice Guho, nagdadalagan mga tugang sa Sarong Mall, o nakakaluwas sa iya po, sa pasilidad po mga tugang. That's tayo mga tugang na masasabi tayo siguro. Pero, ining magayon man ini, naagyat po mga tugang na gamit dyan ngayon can check. Pwede ngayon nindong mahiling. Kamugtakan ngayon, duman ngayon sa laog. Magayon yan. At least, yaon man po mga tugang sa pagiging ano kang ano. So, agyat mga tugang ni Abarlaw. Ma-check ngayon ito, pwede man. Ngunyan, ngunyan aldaw man mga tugang, hiling taman, kung ano man ang magiging magbibiyuan si Kibuloy kasi Go, baka separate man iyan. Iningon taman mga tugang, iniyan sa mga pinag-aabangan ta kung ano man ang itsura kan magiging detention cell, detention cell, kaya ni po mga tugang ni Kibuloy. Si Kibuloy baga mga tugang, intimo, kan nalaog po mga tugang sa compound, kaya ito po tabi na KOGC, magayon doon. Sisay mauna na arog kay ito mga tugang ang style, magayunon po mga tugang sa laog po. Ngunyan, iyan sa pag-aabangan ta kung ano man po mga tugang so, itsura kan dadarahan po tabi kay ang importante mga tugang sabi ta na nga panghahawakan natin. Ang sinabi po kan Department of Justice na maagi po sa tamong proseso, ini po tabi na kaso ni Pastor Kibuloy. 8:50 in the morning, bayaan tamo na iyan mga tugang, na istoryang iyan, at makiki-update naman kita. I'm sure, angon yan, maghapon, kadakol na mga development na mangyayari po mga tugang entry, kaya ini po tabi na pagkaka-aristan kay Pastor Apollo Kibuloy. Sige, mga tugang, nagpadaraning mensahe sa tuyang good morning good morning hain si Sir Mox, kaya medyo day po muna hindi makakasabay sa loob po tabi ni nagkapirang aldaw. That's why kita po muna ang nagtukaw digdi po sa laog kan sa tuyang kan sa iya po tabi na programa. Sige. Good morning, sir. Sa iyo, tama ka dyan. Digdi po sa texter. Sa texter, love you kita mga tugang, digdi po sa lado lokal. Ang sabi ng kan texter ta po mga tugang, dapat mas magayong ko ta ini kung duman mo i-message sa live broadcast ta. Tangaling mahiling po kan sa tuyo mga parantabay. Pero sabi niya digdi po mga tugang, good morning sir. Sa ibong ngayakan, sa ibong ngayakan kinahampang kang mag-agom na Rosal, nata ngayata na grabe pa ang pag kugos kan mga kababayan ta sa mga lugar na pigpapasyaran ninda. Ang hapot kaya ini po mga tugang na texter nakukuata ang punto. Sa ngunyan po mga tugang, and last week may nagluwas po mga tugang na hali po sa ombudsman. Pinaluwas po mga tugang ng ombudsman. Ang sabi tigikan sa tuya po mga tugang na texter, nata daa sa ibong kang kinahampang kan mag-agom na Rosal, nata ngay grabe pa ang pagkugos ngaya, pagtanggap sa ibong ngaya kan sa indang kinahampang na kinahampang pag nagpapasyar ngaya ang kasusaro ngaya ang kasuhapon niya on ngaya dyan sa Kagraray,
ay sa may parte ngayon kabasan gray ngaya yaon pa ngaya so mainit na pagsabat. Iyo nga ni po mga tugang ang pigsasabi ta. Iyo na habang pigaga po mga tugang ini po tabi na magagaw. Lalo na po mga tugang si Governor-elect Noel Rosal. Lalo mga tugang na nag-iinit mga tugang ang pagsuporta, ang pagsuporta, ang pagpahiling mga tugang ning pagdamay kan sa tuya po tabi ng mga kababayan duman sa mga lugar. Duman sa mga lugar mga tugang na pigpapasyaran ninda, pigbibisita ninda mga tugang. Kaya Ma'am Daisy Navia, good morning Mr. K. Dahil ka lamang nagpasad-pasad digdi sa daraga kasuhapon. Iyo tabi Ma'am Daisy, hali ako dyan. Hali nga ni ako dyan sa may party kan barangay mo. Ako day na talaga kaya. Iya. Good morning ano dyan po sa mga taga-Banwaan po tabi kan daraga. Congratulations aday sa LGU daraga sa successful na pagsilibrar mga tugang kan town fiesta. I'm sure sa iba may mga hangover pa. Pasensya na kamo tagari sa Banwaan kan daraga day ki cancellation aday pig cancelar sa laog mo niyan. Whether you like it or not, malaog ka mo sa trabaho. Yeah, malaog ka mo sa trabaho, malaog ka mo sa eskwelahan. Wala man di announcement aday pinagpaluwas mga tugang si acting mayor Junji Haushan regarding sa cancellation kan nangana na manira tonyo ngayon kaya sa abot gani sa holiday. Okay, gayud day naman pinagkanselar mga tugang. Ta sa iba minsan igwa pa kaya. Bueno, balik kita mga tugang digdi po sa tuyang pinag-inistoryahan. Kaya paini po mga tugang. Otrohon ta sana aday, balikan ta sana po mga tugang. Ini po na ipinagpaluwas ni desisyon kang ombudsman mga tugang kay Rosal. Wala po digdi mga tugang kinabanggit. To make the story clear, wala po tabi kinabanggit na perpetual disqualification. Kaya, o pagbabawal na magkapot ng anuman na posisyon sa gobyerno. Kaya, may mga nagluwas mga tugang na barita, kanakaging aldaw, o particular mga tugang sa Inquirer Online, as in iba pa mga tugang katakod kang kaso kay ni po tabi na mag-agom na Rosal, particular kay Governor Noel E. Rosal, wala po hindi wala po hindi mga tugang na binanggit na dain na pwedeng magkaputing ano man na posisyon sa gobyerno. Kaya i-clear kasi na iyan mga tugang duman po sa mga panagos na nalilibunga kaya ni po tabi mga tugang na issue po tabi. Kaya, lipit. Otorahon ta siya na, wala po tabi. Kaya, wala po tabi ning nakasaaduman mga tugang na dain na po pwede magkaputing ano man na posisyon sa gobyerno. Kundi, may kaakibat na po tabi na multa. Sa inuluwas mga tugang na kung may hiling do, sa iniluwas mga tugang na printed copy kang Inquirer, ngayon, walang perpetual disqualification. Lumalabas na ang kanilang online news portal lang ang nagdagdag ng balita at iba pang news release. Kung saan mga tugang, nakahanda man po na suratan po kan kampo, kan mga Rosal, ini po na mga naghibo po ng mga misleading and fake news. Regarding iyan mga tugang aday, duman po. Basta, maging mapanuri po tayo sa panahon ngayon. Mahirap na. Basta, ipaubaya na iyan po mga tugang duman po sa mga expert sa lado po mga tugang kayan. Sinda na po ang bahala kayan. Sana naman mga tugang lumuwas dahil na magparapahaluyo. Kaya, kasi sabi to na nga pwede pa sinda po mga tugang mag-file ng MR. Ano ngayon ang MR? Motion for reconsideration. Igwa pa ning sabi na nga
Pinagiling ta po mga tugang din igwa po ning pwede pa may mga legal remedies na pwede pa po mga tugang na gibufon ang kampo po tabi kan mga Rosal. Kaya so mga ini po na naghahapot totoo po yan na haba po mga tugang na pinagaga po sindakayan ang mga isyong iyan padagos po mga tugang na hiling ta araw po kayan mga tugang masasabi ta na saro po na marhay na tawo. Kaya sa ibong kayan mga tugang pagbisita ninda mas lalo po sindang pigpapadaba. Mas lalo po sinda mga tugang na pigpapadaba, pigkukugos mga tugang kan mga kababayan ta, lalo na po mga tugang kang mga albayano. Kaya diyan ta mahiling mga tugang. Kung wala kimarahin na ginibuhan. Kaya kung aram po mga tugang ni Governor-elect Noel Rosal na may kadustaan siyang ginibo, may pandok daw iyan na hihampang mga tugang sa satuyang mga kababayan sa mga oras na ini. Na uyan po tabi, may desisyon na linuwas ang ombudsman. Gustong sabihin po mga tugang kayo bako siya guilty mga tugang digit. Gustong sabihin po mga tugang kayo may pandok siyang naihampang po mga tugang sa satuyang mga kababayan. Bako siya po tabi guilty digdi sa iya mga pinagagapo po tabi sa iya. Gustong sabihin po mga tugang ang sarong bagay baga po mga tugang pag ganon duhang bagay man sa na iya. Pag ginapo ka mga tugang pag totoo masusupog ka. Pero kapag may mukha ka pang ihaharap sa iyong mga kababayan, meaning to say mga tugang, bako ka po tabi dito. Kaya iya sa nanay mga tugang ani. Iyong man nga ni ang namamalisyahan ta. Talagang yaon pa po mga tugang, may mga kababayan kita na dahil po talaga basta-basta na mabutas po tabi. Yaon po ang pagtubod. Na malalagpasan po mga tugang ini po kan mga Rosa. Kaya malalagpasan po mga tugang ini po na sa indang kinahampang. Again, uturohon ta duman sa mga nagharap po padagos po na nalilibungan. Uturohon ta nalilibungan ha. Garida kulo na nasyaron mo kaya dai ka nagtukad pa siring gigi sa lugar ko. So abot na ng eroplano. Harani ako tabi dyan, nagdyan tabi Ma'am Dise. Sa may Barangay Hulbayan nindo yan. Nakandyan ako sa kaduluduluhi kan Barangay Sipi. Naabot ko ang kalalim-laliman. Kundi day ko man aram so arog mo tabi Ma'am Dise. God bless tabi, ingat po. Pasok na po ako sa work. Thank you so much. Ma'am Bet ka na. Salamat po sa pagkantabay. Salamat po tabi sa oras. Sige. Ingat tabi sa trabaho. Ingat tabi sa maghapon na pagtrabaho. Ganyan po tabi na pagkaldaw. Sige. Sa 1 minuto, makalihis po mga tugang alas na din yung pagkamorne. Maluhay-luhay naman kitang maparang. Pero, oturohon ta po mga tugang, duman po mga tugang sa ipinaluwas po kang ombudsman na desisyon. Oturohon ta, wala po na nabanggit duman na perpetual disqualification or nagbabawal mga tugang na humawak ng anuman na posisyon sa gobyerno. Take note of that mga tugang. Wala po tabi nakasaad duman na siring po kaya. Kaya ang gustong sabihin, anong gustong sabihin kayo pwede sir pa po mga tugang. Kaya wag pong mawawala ng pag-asa. Paragos po na ipangadi na lugod man magkarinawan po ini na makapag-desisyon man din tama po mga tugang. Ini po na dapat po magpaluwas ng desisyon sa kaso po tabi ni Governor-elect Rosal. Sige. 2 minutos mga tugang, makalihis po ang alas 9 ng pagkamorning. Diretson ko na. Ba iman?
mapingalo man kita. Mabalik kita mga tugang at yan sa tuyo man na programa. Sa programang On the Spot mga tugang. Alas 10, sundo, alas 11 ng pagkaaga. Yeah? Mabalik kita at yan na. Mapingalo man kita kinit na oras. Pait-paiton ka na eh. Sige mga tugang, sa liwat po sa pangaran, kan Bilog na Puwersa, kan Bicol Net TV. Siyempre sa Panginoon po yan sa main station manager, Maestro SM Naladuon, dyan po sa main studio. Siyempre sa pangalan po kang regular na host kan programang ini, sa pangalan po ni Sir Manny Moxilla. Maraming thank you po sa mga nagantabay. Sa pangalan man po kan gabos na mga katuwang yato, digdi po sa loob sa tuyong programa. Maraming thank you sa pangalan po tabi ka nagantabay, nag-like, nag-share, nag-hi. Maraming thank you. And syempre, ako man po tabi, ang sa indong nakasabay para may plus, hindi po sa programang serbisyo, sinuliparo. Ako po tabi, ang sa indong po tabi man na amigo. Kasarog, kan may mga tultol na gibalag at premyo, kan may mga dispaling hatong trabaho. Pawing kinis na mga tugang at yung service. God bless all bye. Keep safe, Bicolandia. Kiringat po kita. Enjoy the rest of your Monday. Bye-bye. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor Cheryl Capas Bilo of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor Abner Cargalio of Malinaw Albay, Municipal Councilor Irene Morales Fahot of Malinaw Albay, Municipal Councilor Joel Seriola of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblacion, sa pagkarabangan, magabat na problema, nagian, ang kadikisilan, mahampangon pa bilang sarong banwaan, humesang magsilbi sa gabos, naukunan boses kan may kaya sintihos, magtugtog, magtabang, mag-ipos, turuang kitang mapadagos, ikuton ang mga barangay, maedukar kung ano at maray, mapuon at gabos sa kada malinaw nun, sanggoy ang bayan, yaon para mag-aksyon, ikaw kita, pagduruangan ta. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga, matibay na congressman. This program is brought to you by Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga, matibay na congressman. Sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal,
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo, Riparo, pinagsaro-sarong programa, Serbisyo asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo, serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide.